Etulomutima nenge omutima oshike? Etulomutima lyo lyene ethingo tali gandjwa kombanda yonkalamwenyo yomuntu, tashi ningwa komuntu ngono ta thingana shaashi shoka kapu na omuntu ta thingo omuntu ndele oku na ombepo ombwanawa. Etulomutima nee ngele ethingo, pakuuva koye sho hamu uvu oha vulu naanawa okutula nee omuntu omutima, omutima gogwene ohagu gandjwa kulye ano? Iyaa, opu na nee omatumbulo ogendji taga tumbula iinima mbyono, yo oyendji taya tumbula ngaa kutya he guna nenge he mara ngono omuntu taku tiwa aye okwa tulwa omutima kuhe nenge aye okwa tula omutima koohegona. Iyo mbela ohaye shi ningile shike? Ngame mwene efatululo lyaye itandi kala lya nopawino yandje ndje ndi shi sho handi uvu tandi ti nee anuwa opu na hegona e na omulilo omuwanawa. Osho wu wete nande omuntu ngele ta tungu egumbo aluhe otapu kongwa ngaa andola hegona ngono e na iiholelwa iiwanawa. Po opu na nee mbono ye na ombepo ombwinayi mbono yo oyo nee haya ka kala oohegona aayinayi taya tindile aantu Iitenga yaanelago oyo taya thingi aantu nenge mokutula aantu omitima niinima niiponzo ya fa yuukaho. Omuntu nee ngele pamwe okwi iyadha nee a tulwa omutima kuhegona nenge nee kuhe, sho nee hamu uvu kwaambono nee ya mona oothingo odhindji, oha vulu ngaa nee okukwathelwa nenge pamwe ngele omuntu okwa tulwa omutima kuhe nande kuhegona osho owala ta kala ngawo sigo osigo? Ah, iinima yOshiafrika yoyene oya piyagana, oshoka ethimbo limwe oto adha omuntu taku tiwa okwa tulwa omutima ndele okwa tulwa nande omutima go ena ngaa nande ota mono uunona gwomutima ihagu tiwa owala ohagu tulwa olye, aantu ayehe ohaya tulwa ashike omutima guhe. Father ngaa nomulumentu ye mwene otaku tiwa ngaa ye ngono okwa tulwa omutima kuhe nenge aye okwa tulwa omutima koohegona, shono nee tashi holola kutya uukwatya wowene womuntu ngono omwiinayi. Na, nandi pule nee ngeyi kutya mba haya tula aantu omutima yo aalodhi nee, nenge? Oshinima shino sho shene oshi li ngeyi kutya osha fa tashi holola ngeyi kutya uulodhi wowene andola nale kawa li wa fa noshinima oshiinayi. Owa li po andola nelalakano lyokugamena mbono yaa na oonkondo ndhono dhokuthika mpono hapu thikwa kwaambono nee taya ithanwa andola kutya uulodhi. Ndele nee omolwonkalo yuupote, yuukalele noyuuntseyele noyokulongitha oonkondo pambambo, aantu otaya longitha oonkondo nee pambambo mokutula nee ngaashi ngawo aantu omitse, mokutikila aantu noshowo mokutula aantu omitima nokuthinga aantu. Ndele andola hasho shi li ngawo, shoka tse oonkuluhedhi dhetu dhAawambo shi twa za po nale andola odha fa tadhi hokololwa kutya odha li dhi na sha nokukalamwenyo komuntu nande nonkalonawa nomuntu. Osho wu wete opwa li pu na oondjindikila ndhono dha tulwa po taku tiwa shontumba ihashi ningwa, nongele we shi ningi oto geyitha ombepo nenge wa yemata tombolo oto handukitha oombepo dhovakwamugulu ndele to landulwa koshilanduli oshiinayi. Omuntu nee ngele a tulwa omutima ongele nee ena sha a ninga he pamwe nenge oshinima oshiinayi nenge nee ngele nee ena sha a ninga hegona oshinima oshiinayi nenge omolwashike naanawa he ha tula ano omuntu omutima? Aye, shono thimbo limwe tashi vulika ngaa shi ikwatelela ngaa kombepo yahe yemwene. Ondi shi shaashi omuntu ke na oshinakugwanithwa, omuntu ke na ohole, omuntu ke na esiloshimpwiyu, ke na ko nasha nomuntu omukwawo. Sho osho wu wete nee ota longitha oonkondo dhe pambambo nenge ota longitha oonkondo dhe papuko. Thimbo limwe otashi vulika ngiika pamwe ongele omuntu a na sha a ninga, noshitiyali otashi vulika omuntu ke na sha a ninga.